Masarifuz zaka, zakat hare diya za? Allah tabaraka wa taala hoó de añárar Kuran Córifor mazé, إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Añctho kisím manúic Allah tabaraka wa taala ye boyan gorí di, itarare di faribá de, oinno maincóre no. Tóile egana gucthíre zakat dito sailé fare né? Bafore zakat dito sailé fare né? Fuare zakat dito sailé fare né? Báiyaindóre zakat dito sailé fare né? Báina, báifutain, inore zakat dito sailé fare né? Awwalan, ó báiyain ókkol keram, nizor kúnore, cúddorore zakat tuka diya forer. Tuáñttu bála thiañ foicá nái né, zakat to hosára. Tuáñttu fosón na thiañ foicá nái né, kintu dóna tuáñr báiyaindóre hosára hínka dór, tuáñr egana gucthíre hosára hínka dór. Walakin hodún maincé en hodún añára yó endilla muhtaj, añára yó norom, zakator thiañ aiccé de, ín dito sailé fari né, tóile yían mosala loi. Gujja aga di no farir, bafore di no faribá, fuare, ziyore di no faribá. Bafore, mare di no faribá. Gujja yó no farir, aga yó no farir. Kiyólla? Inore tuáñttu riayot gorí zon tuáñr uore wajib de hétalla. Tóile fuaindóre zakat dile kaannama tuáñr foicá tuñí loiyó fán. Kiyólla? Tuáñttu ítarare thiañ foicá di zon, ítarare sai zon, riayot gorí zon tuáñr uore wajib de hétalla. Héndilla ma baf, tuñí riayot gorí zon tuáñr uore wajib, tuñí ítarare keéngorí zakat diba? La yumkin, di no faribá. Fuar mazé ekkán mosala aiyér, honnán, zodi fua biya goríyere alok ói giyé de, fuar gór ó alok, fuar failla yó alok, fua loi, fuar bou loi, fuar fuain suain loiyére tará yó alok. Añí baf, añáttu thiañ foicá asé, añár fua bazi giyé goi, ya hozzot fori giyé goi, ya dukkót fori giyé goi. Añí zakat dito sailé fari né? Yíanor mazé hodún ulama ókkole hoiyé de fare. Héçe yó hodún ulama ókkole hoiyé de no fare, tuáñr fuare tuñí zakat di no faribá. Zeéñtte niki hodún ulama ókkole fare buli hoiyé, e hálotot, e sífotor mazé añáttu yían fosón lage. Honnán? Ói, fua zodi alok ói giyé de óile, failla yó alok ói giyé goi, gór ó alok ói giyé goi, fuar bou loi, fuar fuain suain loiyére, fuar ham loiyére, fuar hamani loi alok ói giyé goi de óile, tóile fuare añáttu sai zon añár uore wajib no. Añár zindigi añí gorí, añár fuar zindigi añár fuaye gorér. Hé woktot añár fua zeéñtte niki dukkót fori giyé goi, tóile añár fuare añí kessú zakat don sailé farir né? Farir. Kiyólla? Añár fua hozzot fori giyé, zakator muhtaj ói giyé. Añí zendilla niki oinno maincóre zakat dir, héndilla añár fuare yó di dir. Yián héyal goijjó, nizor hók thiañ don afzol beci. Toóu zakat dito sailé e hálotor modde fuare fare né? Naam, fuare fare. Toi báiyoré, boinoré, becók mustahik óilen, gorif óilen, minal fuqara wal masakin óilen, bái boin, ancto sífot ziín niki Allah tabaraka wa taala ye Kuran Córifor mazé zikir goijjé, inor bútore bái edda boin óiye de óile, báine óiye de óile, báini óiye de óile, báifut óiye de óile, egana in, inor bútore óiye de óile, dito sailé fare né? Naam, dito sailé fare. Wallahu a'lam. Héndilla mashari al khairiya mazé zahator thiañ di fare né? Honó uggwá maincé kitab sábaito sar, añí zahator thiañ diyaré kitab sábai farim né? Honó maincé iftari gorár maincóre zahator thiañ diyaré iftari gorái farim né? Honó zagat mosjid baner, zahator thiañ di farim né? Héçe kessú córik óibolla. Becbák ulama, ijma, aksar ulama ókkole hoói zadde, zahator thiañ mashari khairiya mazé di no fare. Kiyólla? Ancto kisim eçé bútore zahat, mashari khairiya nái de hétolla. Ancto kisim Allah tabaraka wa taala ye ziín zikir goijjé, zahator thiañ bana héçe diba de. Ar hodún ulama ókkole, kessú gori ulama ókkole hoódde, zahator thiañ mashari khairiya dito sailé fare. Toi dolil hoçé? Hoódde Allah ibá fi sabilillah hoiyé dé, lofzó fi sabilillah am dé tálla. Wa min bainihim Sheikh Abdullah bin Jibrin rahmatullahi alayhi. Tañí hoódde honó uggwá maincé biya goittó sar, melar mazé kessú thiañ diya forer, au honó uggwá maincé honó kitab sabar, héçe kessú diya forer, au honó mosjidor mazé córik ó forer, mashari khairiya, Allah hoiyé dé fi sabilillah. Lofzó fi sabilillah am, yiánor mazé di fare, wallahu a'lam, Sheikh Abdullah bin Jibrin hoiyé dé. Bec bák ulama ókkole hoódde, lofzó wa fi sabilillahর murad óiye dé jihad edde mujahidin. Tóile hétolla bec báke hoódde, mashari khairiyar mazé zakat di no fare, wallahu a'lam. Zakatul amair, dóro uggwá maincóttu ekkán gór asé. Yiánor mazé nize baze táke, zakat diya foribó né? Na, diya no foribó. Gór añí nize baze estemal gorim, ibáre hoóde kuniya. Ibá mutajara no, kuniya. Añár gór, mone hoilé 10 miliyon aiyók, mone hoilé 20 miliyon aiyók. Añí gór yiánor mazé táki, añáttu yiánor zakat diya foribó, no, añár estemal cis, zakat diya no foribó. Taib, añáttu arekkán gór asé, añáttu asli gór yián baade arekkán asé, yián keraiya diyé añí, héçe manúic keraiya asé, ek gór ók, dui gór ók, mone hoilé be 10 gór ók. Iínor zakat diya foribó, gór yiánor zakat diya foribó, yiánoró zakat diya no foribó. Kiyólla diya no foredde? Edún thiañ neeler de no niyantu, naam thiañ ziín niki neeler, híinor nesab fa zaiyé de óile, bosór fa giyé de óile, tóile thiañ híinor zakat diya foribó de, asas gór ziyán niki asé, yiánor zakat diya no foribó. Kiyólla? Gór yián besibálla no rakó de tálla. Besibálla di rakíta buliyaré gór yiánor zakat diya foittó. Ehón tuñí gór yián besódde no, gór yián keraiya diyó, keraiya ziín niki neeler, iínor zakat diya foribó de, wallahu a'lam. Taib, yar baade uggwá maincóttu duan asé, masalan, hóoror duan diyé, au kahrabar adawat kahrabaiya duan diyé, au duanor, almuhim duanor mazé hoto dhoilla cis ól asé besedde. Tóile ibáye ki goríbo? Cis iínor mal ziín niki asé, iínor zakat diya foribó, naam, iínor zakat diya foribó, bosór furailé, hawalan al hawl óile. Kiyólla? Manúic ibáye híin besibálla cis ól raikké de tálla. Sawa adawat kahrabaiya ók, au malabis jahiza ók, zendilla óibo ók goi. Besar cis, duanor mazé besibálla raikké de cis, iínor zakat di za foribó. Taib, duanor mazé añí hodún cis ól raikké de, estemalolla. Dóro añáttu tallaja asé, tallaja besibálla no, añí bigala diyé tallaja asé, tallajar mazé, frezaror mazé iskirim asé, asir asé, wanin asé. Tallaja besibar no, tallaja ibár zakat diya foribó? Na, zakat diya no foribó. Kiyólla diya no foredde? Cis iín estemalolla de tálla. Walaw kan sodori gorí de zagat ók, estemali cis iín loi añí besa kina gorí de héndilla cis no. Zedún cis ók goi, ma damat hiya lil istimal, laysat lil bay' wala lish shira, iínor zakat di za no foribó. Taib, honó uggwá maincé hon, zakat age neelai felaito saá de óile fare né? Zehón añára bicí boro musibotor mazé foijjí, e woktot, e douror mazé zakat honókiye age neelaito sailé fare né? Naam, incá Allah fare. 1 bosór, 2 bosór age neelai fare buliyaré bec bák ulama ókkole hoi zaiyé, beci no, yáttu nora beci no, becittu beci zaile 1 bosór, 2 bosór. Tóile zakatoré deri gorí fare né? Zakat wajib ói baade robarok no neelaiyóre, ekki deri gorí neelai né hoi fare né? Yián fosón no, yián bála no. Illa zodi thiañ foicá beci de óile, ekzonottú 5 lak, 10 lak zakat neille, beggún ek mace keéngorí furaibó? Tóile ibáye bosór thiañ asta asta di di zar, fare né? Naam, beci thiañ óile fare, wallahu a'lam.